1 milyonluk Almanya'dan getirdiğim makinede incir bir tane daha keseceğim. Gel aşka geldim gel. Kokoreçimizi yapıyoruz, pişiriyoruz. Çeyrek içi yarım da benim en sevdiğim kokoreç tarzlarındandır. Neden? Çünkü ekmeği az, kokoreci bol olur. Evet, ikram patatesler. Çaylar sınırsız. İstediğiniz kadar çay içebilirsiniz. Onlar da ikram. Herkese aynı demiştim ama bu torpilli olacak. Kimi artık bilmiyorum. Of. Bak şuna bir bak, şuna bir bak. Sıfır yanıksız. Niye? Niye? Çünkü Almanya'dan getirdiğimiz makineyle pişirdiğimiz için. Manyak bir şey oldu, manyak. Böyle bir lezzet yok ya. Böyle bir lezzet yok. Gel. Sığmaz abi. Patlar bu, patlar.